Pamiarsa, pariwisata Bali majeng wisatawan mancanegara, wisman, pacang kabungkah ring tanggal 14 Oktober sane jagi rauh. Pamargin puniki nenten wantah kasanggra becik olih para angga pariwisata nanging taler petani ring Bangli. Nengah Sandiasa, Ketua Kontak Tani Nelayan Andalan Kabupaten Bangli mapangapti, malarapan pamungkahan pariwisata majeng wisman puniki prasida sayan nglimbak kawentenan produk pertanian, mangda ekonomi sida matangi sakadi riin. Salami pandemi covid-19 kauningin wenten panedunan ring pangarsan produk pertanian, nanging malarapan makudang-kudang parikrama sajeroning ngicen wantuan pangan petani kakantenang sampun kawantu. Dane taler mapangapti majalaran pamargin pamungkahan pariwisata, kawentenan peraturan Gubernur Bali sane nyobiahang indik pemasaran miwah pemanfaatan produk pertanian, perikanan tur industri lokal Bali sida katincapang sayan becik. Bali Post nguningayang.